Ngalang pheizatlala, office li ot sāzatlala, nali makhanang ngasakmara jiko, nana ngaraiakha. Lairik tamzatlala makhanang ngasakmara jiko, otram ngathilala, ministry li zanglala, nao nganaolala, apong kachivali makhanangmara jiko, khiwuivang khala jiakha mavān ngasakmara jiko, khiwuivang khala jiakha nana Proholi khangaraiwui vang jidai. Pheisāwui kasak rāra, kha phei kasā kasak china nali chotnaira, maching ngasakmara jiko, khiwuivang na Proholi ngaraihaoda phungshap haora jiko. Khiwuivang eina do ringkaphā haokaphok, zingkum haokaphokli ringphālāk eina haokaphokli kupkasangli chotlāk eina vākupkasang hi Proholi khangarai malaikahaiwui vang, rush sāthuikahaiwui vang, na khalattana katot thuikahai, mangarairarthuda nawui kaphaning eina sāthuikahai chiwui vang eina exhaust sāhaina jiko. Varivarali samkaphang, Varivarawui eina pang, Varivarawuili samkaphang pangshap chiya chotlāk kahai atam mangli samkaphang maningmana jiko, kha machotlala samphangshon kaji. Ithum kachungkhana Varivarawui eina pangshap katharan po do, na chotnāhai atam mangli po ji. Kha Varivarawui eina pangshap samkaphang kaji hiva, na chotnāhai atam mangli pangshap po kaji maningmana jidai. Thang kachida gari thao kahān thāda hān kajina jidai. Hiya, thang kachida. Thang kachida mahānthura jiakha, kachāng akha mahānlākla, kachāng akha kapeili chotnāhaida thenghai atam tharanli, kachāng akhawui hānmikhavai kapo atam tharanva ungshungthu. Thang kachida mahānthula. Chieina kathā, kachāng akhawui chi mahānkhuirarthu jidai. Thang kachida kateo, teo, teomei, teomei, teomei hānlaga pingpanglāk eina renew kasā, nawui pangshap renew kasā kaji important sālāk jiko.